وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التكريم، وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. آمين. صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. آمين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. آمين. وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم لكم من درار الأوصاف المحمدية عقودا، وجد الله وسلم بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيه مشكورا فلي في محمودا، ويكتب عمل بالأعمال المقبولة وجوهات خالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إذا توجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب تضرع وترجع من الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك، سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل وسلم عليه محمد رسالته العالمين. نصلي وسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل دعوتك الشاملة الأب الأكبر محبوب لك والمخصص بشرف الأفخر في كل مواطن القرب ومظهر. قاسم إمدادك في عبادك وسائق وشرشاتك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاءنا بهذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا من أطفالنا وكل بعد جميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف الكفر وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا. تقبل منا ما تحركنا في نياتنا وأعمالنا، تجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المهدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا من نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره. اللهم بفرج وجه أولادنا ووالدينا وعلى قصرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين والمذنبين، تقبل توبة التائبين، واجعل رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابطل العدل ولا تحق في جميع النواحي والأقطار،
وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب بالحسن حصين من جميع البلايا. واجعلنا يا رب بالحسن حصين من جميع البلايا. واجعلنا يا رب بالحسن حصين من جميع البلايا والحسن المكين من الذنوب والخطايا. وآدمنا بالعلم والطاعة وصدق خدمتك قائمين. وإذا توفنا مسلمين مؤمنين. واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والروح والقلوب وعلى آله وصحبه المنسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. صلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. صلاة والسلام عليك يا من أرسل الله رحمة للعالمين. سلم تسليما كثيرا رضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين وآل بيت الطيبين الطاهرين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كده في المعمل؟ في المعمل؟ لا وصلتش من الباب؟ لا يسبقني. ايه؟ في اسم باب في المعمل؟ في باب الصلح. باب الصلح؟ حوالة. ايوه. ولا نسمع أسئلتهم؟ ولا نسمع أسئلتهم؟ لا. هذا ما أقول في ليلة السبت. المداوم من اليوم. ولا زيادة ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا المسجد المبارك. مسجد مصلى الجامعون. في هذا المصلى الجامعون. مصلى الجامعون إن شاء الله يجمعنا وإياكم آمين مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم آمين على حوضه المورود الذي من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها أبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Ma'asyaral hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah, di malam ini kita kedatangan guru mulia Habib al-Mahbub al-Habib Abdullah bin Abdurrahman al-Muhdar, yang alhamdulillah untuk kedua kalinya beliau hadir dalam tempat kita, majelis kita di Musalla Al-Jami'un ini. Mudah-mudahan menambahkan keberkahan kepada kita semua dan Allah karuniakan kita ilmu yang manfaat melalui beliau. Dalam ceramahnya beliau mengawali dengan hamdalah, pujian kehadirat Allah Subhanahu wa taala, terutama atas nikmatnya yang telah menakdirkan kita, mengumpulkan kita untuk hadir di tempat ini di Musalla Al-Jami'un. Dan juga beliau bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memohonkan untuk kita semua agar kita diberikan kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. من جمع الله سبحانه وتعالى له التقوى وحسن الخلق فقد جمع الله له خير الدنيا وخير الآخرة. فبالتقوى يقرب العبد من مولاه سبحانه وتعالى معاملة مع الله، وحسن الخلق معاملة مع الخلق. فمن أحسن المعاملة مع الخلق
أحسن المعاملة مع الخالق سبحانه وتعالى. Orang yang diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala atas dirinya, yaitu nikmat takwa dan nikmat husnul khuluq, akhlak yang mulia, maka dia telah diberikan kenikmatan yang sempurna oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang diberikan nikmat takwa dan husnul khuluq dalam dirinya, maka dia telah mendapatkan kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Dengan takwa kita menjalankan kewajiban kita, hak kita selaku hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, muamalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan baik dan dengan husnul khuluq kita menjalankan muamalah kita sesama makhluk dengan baik. Maka takwa dan husnul khuluq ini dua kebaikan, nikmat yang sangat besar yang Allah berikan pada seorang hamba. Qala ba'd al-talaba al-muridi li shaykhihim صنف لنا كتابا في التصوف. فصنف لهم كتابا في معاملة الخلق مع بعضهم البعض، وقال في هذا نحن بغينا كتاب في التصوف وأنت صنفت لنا كتابا في المعاملات. فقال لهم من أحسن معاملة الخلق أحسن معاملة الخالق سبحانه وتعالى. إذا صدق مع الخلق صدق مع الله، وإذا أخلص مع الخلق أخلص مع الله سبحانه وتعالى. وإلا فمن عامل الناس عامل الخلق بالغدر والخيانة والكذب فإنه لا يعامل الله أبدا بالصدق وحسن المعاملة. Kemudian beliau mengatakan bahwa ada seorang murid, seorang santri berkata kepada gurunya, meminta agar dituliskan untuknya satu risalah karya ilmu yang berkaitan dengan ilmu tasawuf. Lalu gurunya mengabulkan permintaan muridnya agar dituliskan kitab atas permintaannya tersebut. Namun yang ditulis oleh guru tersebut, oleh syekh tersebut adalah satu kitab yang berhubungan dengan tentang hukum muamalah. Ya, kitab fikih yang membahas tentang muamalah, dibahas tentang jual beli, pinjam meminjam, sewa menyewa dan lain sebagainya. Lalu murid itu berkata, ya guru, wahai guruku, aku meminta kitab tasawuf, kenapa kau tuliskan kitab muamalah? Kata gurunya, sungguhnya orang yang melakukan muamalah yang baik, yang benar dengan makhluk, maka dia akan menjalankan muamalah yang baik pula dengan sang Khalik. Orang yang bergaulnya baik dengan sesama makhluk, maka dia juga akan baik dengan sang Khalik. Siapa orang yang menjalankan muamalahnya ikhlas dengan makhluk, jujur dengan makhluk, maka dia akan ibadah kepada Khaliknya dengan ikhlas, dengan jujur. Tapi siapapun yang menjalankan muamalahnya tidak baik, tidak benar, ada unsur menipu, tidak ada keikhlasan, maka itu pula yang akan terjadi dalam ibadahnya, dalam muamalahnya kepada sang Khalik. وكما تعامل كما تعامل إخوانك المسلمين في الدنيا يعاملك الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. إن عاملتهم بالعفو والمسامحة عاملك الله سبحانه وتعالى يوم القيامة بالعفو والمسامحة. وإن ساعدت إخوانك
في الدنيا ساعدك الله في يوم الحساب، في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فالمعاملة هناك تكون بحسب المعاملة هنا في دار الدنيا، تكون المعاملة في دار القرار يوم القيامة. Sebagaimana kau berbuat pada orang lain, maka balasannya pun seperti itu yang Allah akan berikan kepada dirimu. Bagaimana kau bermuamalah kepada manusia, kepada makhluk di dunia, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberikan balasan yang sama kelak di yaumul qiyamah atau di alam akhirat. Maka siapa orang yang selalu melakukan muamalahnya dengan baik, dengan dia suka memberikan maaf, memaafkan kesalahan orang lain, tidak memberatkan orang lain, maka di yaumul qiyamah Allah Subhanahu wa ta'ala di akhirat nanti juga akan memberikan ampunan, memberikan maaf untuk dia. Karena dia banyak memberikan maaf untuk makhluk di dunia, maka Allah memberikan maaf pada dia di akhirat. Siapa orang yang suka membantu di dunia, memenuhi hajat orang lain dengan muamalah yang baik ini, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan memperlakukan dia di akhirat nanti dengan memberikan bantuan-bantuan, pertolongan-pertolongan di hari yang tidak ada yang bisa menolong kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, muamalah di dunia itu sangat berpengaruh untuk keadaan kita di akhirat. وفي الحديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوصي أبو ذر اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة وخالق الناس بخلق حسن. هنا جمع لنا المعاملة مع الله، المعاملة مع عباد الله، اتق الله معاملة مع الله، وأتبع السيئة الحسنة معاملة مع نفسك، وخالق الناس معاملة مع الناس. فلا يتأتى الإنسان أن يكون مؤمن وهو ليس من المتقين، ما يتأتى، يكذب على نفسه أنه مؤمن، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول الإيمان عريان كالزيباج، الإيمان عريان، ما لباسه؟ لباسه التقوى، هذا لباسه، باجو الإيمان التقوى، ولباس التقوى ذلك خير، خير لباس تلبسه يا أيها المؤمن، وزينته الحياء، الحياء من الإيمان يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم، إذا استحييت من الله واستحييت من عباده، الحياء من الإيمان. ماله باقو السموة، ماله زين جميل في كل حال، ما يثمر إلا بمحمود، الحياء محمود ولا يثمر إلا بمحمود، لكن في خصل ما هو محمود. إذا جهلت شيء عن دينك، إذا جهلت شيء في العلم، لا تستحي أن تسأل، انتبه، تستحي أن تسأل عما تجهله من العلم في أمر دينك، فاسأل بلا حياء. وفيما عدا ذلك الحياء محمود، لأنه يجعلك تترك كل فعل مذموم وقول مذموم، ولا تنطق إلا بقول حسن، ولا تفعل إلا فعلا حسن، فحينئذ تتخلق بالخلق الحسن. وما ثمرته؟ ما ثمرته إذا كان الإيمان عريان ولباسه التقوى وزينته الحياء، فماذا يثمر تقوى مع حياء؟ ماذا يثمر؟
يثمر العلم. هذا هو العلم، هذا هو العلم. ما هي بشهادة تخرج من حضرموت أو من معهد كذا أو من رباط كذا وهو خالي عن التقوى. سودر إبليس، سودر شيطان، تخرج لكنه بلا تقوى، بلا أدب، لا إيمان له. أستاذ فالصو، وكان أستاذ أصلي. الله يجعلنا إن شاء الله يقرب منا الأساتذة الأصليين ويبعد عنا الأساتذة الفالصو، ويجعلنا من الأساتذة الأصليين الذين يقومون على التقوى وبالخلق الحسن ويحيون ما أمات الناس من سنة جد الحسن، ويجعل العلم في قلوبنا ينور لنا طريقنا إلى جوار المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kemudian beliau melanjutkan bahwasanya seorang mukmin, orang beriman, tidaklah dia dikatakan betul-betul beriman kecuali jika keimanannya disertai dengan takwa. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, al-iman riyan, ya. Iman itu terbuka atau telanjang bahasanya. Walibasuhu taqwa, dan pakaiannya adalah takwa. Jadi tidak mungkin kita mengaku sebagai orang beriman namun kita tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, walibasut taqwa dzalika khair. Ya, jadi takwa adalah merupakan pelengkap wajib untuk keimanan kita. Dan hiasannya takwa adalah haya, hiasannya iman. Malu, kita harus memiliki juga sifat malu. Al-haya minal iman, malu adalah bagian daripada iman. Malu yang dimaksud ya adalah malu kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan malu dengan makhluknya. Dan beliau menyatakan bahwa yang namanya sifat malu itu sangat baik. Malu itu sangat baik dalam segala sesuatu kecuali malu dalam hal kebaikan, seperti dalam perihal ilmu, malu untuk belajar, malu untuk bertanya. Ini adalah sifat malu yang hina, malu yang salah, malu yang tidak baik. Beliau tekankan jangan malu dalam ilmu, dalam bertanya, karena itu adalah malu yang tercela. Dan kemudian beliau juga menekankan kepada kita agar dengan rasa malu itu kita meninggalkan segala perbuatan-perbuatan yang jelek, ucapan-ucapan yang jelek. Dan beliau mengajak kita untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik, ucapan-ucapan yang baik. Dengan seperti itu, karena dasar malu kita kepada Allah Subhanahu wa taala akan terwujud khuluqul hasan. Ya, kalau kita meninggalkan yang jelek, kita berbuat yang baik, maka akan terlahir pasti yang namanya akhlak yang mulia. Dan itulah buah daripada ilmu. Buah daripada ilmu adalah takwa dan akhlak yang mulia. Bukan kita merasa habis belajar dari Hadramut, belajar dengan seorang ulama tertentu, ulama-ulama besar, kemudian kita tidak menunjukkan hal ini. Maka dengan demikian, ketika kita sudah dipanggil seorang guru, panggil seorang ustadz,
tapi kita tidak menunjukkan adab, akhlak yang baik, akhlak yang mulia, kita tidak bertakwa, tidak menjalankan apa yang diperintah oleh Allah, maka beliau nyatakan tadi dengan tegas, ya, dia kalau dipanggil ustadz adalah merupakan ustadz yang palsu, bukan ustadz yang sesungguhnya, ustadz yang palsu. Dan kemudian beliau memohon pada Allah, berdoa untuk kita semua agar kita didekatkan dengan ustadz-ustadz yang benar, yang mengajak kita untuk bertakwa dan mengajarkan kita akhlak yang mulia dan menyontohkan pada kita akhlak yang mulia. من يتقبل منه الدعاء الله سبحانه وتعالى؟ من يتقبل منه الأعمال الصالحات؟ من؟ المتقي، غير المتقي ما يتقبل منه، لأن الله يقول في القرآن إنما يتقبل الله من المتقين. وقت عملك يرفع إلى السماء لابد تكون على التقوى، لابد تكون على التقوى. لهذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم دائما يقول في الدعاء حقه اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة. في الغيب أي لوحدك، وفي الشهادة عند الناس، في الظاهر وفي الباطن. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة. تسأل الله سبحانه وتعالى بدعاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهو سيد المتقين، سيد الزاهدين، سيد المخلصين لله رب العالمين. مع هذا يسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقه التقوى. قال يا أبا ذر أوصيك بتقوى الله في سرك وعلانيتك. هذه وصية النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بغيت أورادك يكون لها أثر، أورادك يكون لها نفع في قلبك فتشوف الأثر، لابد أن تقرأه وأنت على تقوى مع الله سبحانه وتعالى، فحينئذ تكون من المتقين الذين يتقبل الله منهم، فتكون منك العمل القليل يزكيه الله فيكون له أجر كثير عند المولى. أما عمل بلا تقوى سما كروب كثير ووزن خفيف. Kemudian beliau mengatakan tadi bahwa yang namanya doa dan amal itu diterima oleh Allah jika siapa yang melakukannya. Kata beliau pastinya adalah dari orang-orang yang bertakwa. Jadi doa amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah doa amal orang-orang yang bertakwa. Nah, Allah nyatakan di dalam Al-Qur'an, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala hanya menerima amal, doa dan lain sebagainya dari orang-orang yang bertakwa. Dan di antara doanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, aku memohon kepadamu agar kau berikan aku rasa khasyah, rasa takut fil ghaibi wasyahada, ketika aku sendiri atau ketika disaksikan atau bersama khalayak lain. Lagi ada orang, enggak ada orang, berikanlah rasa takut itu kepadaku ya Allah. Itu doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berdoalah seperti doanya beliau. Yang sama kita tahu beliau ada Sayyidul Muttaqin, imamnya orang yang bertakwa. Tidak ada yang lebih bertakwa dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun beliau masih berdoa kepada Allah dengan doa yang demikian. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga berwasiat kepada sahabatnya Abu Dzar,
Beliau mengatakan, wahai Abu Dzar, aku berwasiat kepadamu agar kau bertakwa kepada Allah dalam sendirimu ataupun dalam keadaan kamu bersama halayak lain atau orang lain. Dan tadi juga ada yang sempat tertinggal, wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Abu Dzar, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam perintahkan kepada Abu Dzar, ittaqillah haitsuma kunta, takwalah kau kepada Allah dimanapun kau berada, dan ikuti perbuatan jelek dengan kebaikan, dan berakhlaklah yang baik kepada manusia. Yang beliau Abdullah jelaskan dalam hadis ini mengandung 3 hal, 3 muamalah. Yang pertama, perintah takwa itu muamalah kita kepada Allah. Yang kedua, kita diperintahkan ketika melakukan kejelekan berbuatlah kebaikan, itu muamalah kita kepada diri kita sendiri. Dan yang ketiga, khaliqin nas, itu muamalah kita kepada orang lain. Kemudian beliau terakhir tadi menyampaikan bahwa doa, zikir, wirid yang kita baca, yang kita amalkan, itu akan nampak pengaruhnya jika disertai dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dengan ketakwaan, wirid-wirid itu akan kita lihat hasil manfaatnya. Namun kalau tidak ada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya mungkin itu sangat kurang. Ya, amal itu akan berpengaruh jika didampingi dengan takwa. Sedikit amal kita dengan kita bertakwa kepada Allah, Allah akan jadikan banyak pahalanya. Berbeda kalau kita tidak ada takwa, kita hanya mau baca, memperbanyak wirid, zikir dan lain sebagainya, tapi kita yang nggak bertakwa. Banyak tapi enteng, kata beliau, kal kerupuk. Nah, itu artinya insyaallah antum tahu semua. Kayak kerupuk, banyak tapi enteng. وكيف تعرف أن هذا متقي أو غير متقي؟ كيف تعرف؟ إذا لبس جبة وعمامة صار متقي، بلا جبة ولا عمامة غير تقي؟ لا، ليس هكذا. بامتثال الأوامر مؤتمر، وبالنواهي وعن النواهي منتهي. هذا نعرف أنه عبد تقي لله سبحانه وتعالى. عملك في الدنيا التقوى والصبر عليه والثبات. المعين لك الله سبحانه وتعالى، ودليلك محمد حبيب الله صلى الله عليه وسلم. كيف بتتقي الله إلا إذا اتبعت حبيب الله؟ تعلم شرع النبي محمد فتعرف كيف تتقي الله سبحانه وتعالى، إلا بتخبط في جهلك ولا بتعرف. سيدنا داود يقول لسيدنا سليمان على نبينا وعليهما وعلى سائر الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم، يستدل على تقوى المؤمن ب3 خصال: التوكل فيما لم ينل، شيء ما أدركته أنت تريد أن تحصله في المستقبل، متوكل على الله في حصول ذلك. إن لي صالح ربي بيسر لي، إن ما لي صالح ربي يبعد عني. توكلت على الله، أقمت السبب وأنا متوكل على الله. هذا الذي عليك، تقيم السبب، ما تدخل المصلى أو المسجد وتخلي السيارة حقك مفتوحة وبعدين حد يأخذ الجوال أو شيء من السيارة، أنا توكلت على الله. أنت كذاب، ما توكلت على الله. بتغلق باب السيارة وبتقفل السيارة وبتتوكل على الله في حفظ السيارة أو الدراجة أو البيت. الخصلة الثانية، الخصلة الأولى إيش؟ التوكل فيما لم ينل. الخصلة الثانية الرضا فيما نال.
المال. أعطاك الله سبحانه وتعالى رزق قليل الحمد لله، كثير الحمد لله. الرضا، فالقناعة كنز لا يفنى. الحمد لله، هذا الذي أعطانا ربي الرضا فيما قد أعطاني مولاي سبحانه وتعالى، لأنني عبد بين يديه. فالمعطي الله والمانع الله، فالحمد لله على ما أعطى والحمد لله على ما منع. الحمد لله. يستدل إذا إنسان قذف الله في قلبه الرضا دائما أنه مؤمن تقي. الخصلة الثالثة عدم التأسي على ما فات، ما يتأسى على ما فاته. الصبر على ما فات. أنا لو فعلت كذا كان ما بيحصل كذا، هذا غلط. أنا لو ما خرجت ما بيحصل كذا، أنا لو ما سلكت هذه الطريق ما بسوي هذه الحادثة. لا تتأسف على ما فات، واصبر على ما فاتك وقل الحمد لله. فما شاء الله وما قدر فعل، فكل شيء بقدر، فما عليك إلا أن تستسلم لما قد قدر المولى. لا يكثر همك، ما قدر يكون، فوطن قلبك تكن مؤمنا. والله يراقب القلب ما يراقب الجوارح. الله علمه بما في القلوب كعلمه بما في الظواهر، علم واحد، سماء علم واحد. فنظف محل نظر الله، وإياك أن تهتم بنظر الناس وتهمل محل نظر الله، كما هو عادة الناس في هذا الزمان. يبنوا لهم يرقوا وثيابهم تبرق وأبدانهم تبرق زيان، لكن قلوبهم وبواطنهم ملآنة بالدمان والعياذ بالله. لا، فنظف ظاهرك النظافة من الإيمان، ونظف باطنك من حقد ومن حسد من غش من بغض غير ذلك، نظفه. فحينئذ تكون قد جمعت بين نظافة الظاهر ونظافة الباطن. والله سبحانه وتعالى نظيف، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحب النظافة، أي نظافة الظاهر ونظافة الباطن. والله ينظف قلوبنا وقوالبنا، وينظف ظاهرنا وباطننا، ويملأ قلوبنا بالخلق الحميد، ويخليها عن كل خلق ذميم، ويرزقنا متابعة النبي محمد الرؤوف الرحيم. Kemudian beliau melanjutkan dalam nasihatnya, bagaimana kau bisa tahu orang yang bertakwa atau yang tidak bertakwa, atau kita bertakwa atau tidak? Ya pastinya kita bisa melihat dari antara patuhnya dengan perintah Allah dan jauhnya dia dari apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia patuh dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah, maka dia bertakwa. Ya, sebaliknya tidak. Ya, yang namanya kita dalam beramal, menjalankan perintah atau meninggalkan larangan, ya maka kita butuh yang namanya sabar. Yang membantu kita, yang menolong kita dalam beramal, yang memberikan kekuatan kita dalam beramal adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan yang menunjukkan kita, mengarahkan kita, menuntun kita untuk beramal yang baik adalah Habibullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Allah Daud berkata pada Nabi Sulaiman alaihima wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam,
Beliau mengatakan takwanya seorang mukmin itu bisa kita lihat dari 3 hal ini. Yang pertama, tawakal dalam hal yang belum dia gapai, yang belum dia dapat. Ya, salah satu tanda ya orang yang bertakwa apa? Dia selalu bertawakal atas apa yang belum dia dapat. Dan dia selalu juga berikhtiar menjalankan sebab, kemudian dia berserah diri pada Allah Subhanahu wa taala. Dapat atau tidak dapat, hasil dipasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, bertawakal bukan berarti kita berserah tanpa ada ikhtiar. Seperti beliau contohkan tadi, ya seperti kita masuk ke dalam mushola, meninggalkan kendaraan kita, mobil atau motor kita bertawakal. Kemudian tapi kita membiarkan kunci kendaraan itu ada di kendaraan, itu bukan tawakal namanya. Ya, tetap kita lakukan ikhtiar untuk menjaga itu. Ya, kuncinya dicabut, kita gembok, ya. Kemudian setelah itu baru kita bertawakal, berserah pada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ridha fi manal, ya, menerima atas segala apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia menerima apapun yang Allah berikan, mau sedikit atau banyak, ya. Dia suka atau tidak suka, dia ridha atas takdir ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Karena kata beliau, orang yang ridha atas apa yang dia dapat, itu maka dia adalah orang yang qanaah. Orang yang qanaah menerima apa yang dia dapat dari Allah Subhanahu wa taala, berarti dia memiliki kanzun la yafna. Satu apa kanzun ini? Kanzun apa? Rahasia, harta rahasia. Harta rahasia. Harta rahasia la yafna, ya. Intinya dia telah memiliki harta yang enggak ada habisnya. Ya. La yafna, enggak ada ujungnya. Al-mu'ti wal mani, yang memberi, yang mencegah, yang ngasih, yang enggak ngasih, Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita enggak punya kuasa dalam memberi atau mencegah apapun. Maka baiknya bagi kita tinggal nerima aja apa yang Allah kasih sama kita. Yang belum dikasih, jangan juga kita protes, kata beliau. Kemudian yang ketiga, tanda daripada orang bertakwa kita bisa tahu dari sifat. Ya, kita mau jadi orang bertakwa juga kita bisa melakukan apa? Sabar atas apa yang telah tertinggal. Kita tidak menyesali ya masa lalu. Coba saya begini, bakalan begini. Kalau saya begini tadi begini. Oh, kalau itu saya bakal begini. Ya, saya nyesel jadinya begini. Nah, itu bukan ciri tanda orang yang bertakwa. Apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu pasti terjadi. Dan semua yang terjadi pasti itu atas takdir dan izin Allah Subhanahu wa taala. Jangan kau perbanyak kegelisahan di dalam hatimu, karena sungguhnya apa yang ditakdirkan itu pasti terjadi. La yaksuru hammuk ma quddir yakun. Tenangin kau punya hati, bersihin kau punya hati, kata beliau. Karena Allah Subhanahu wa taala juga melihat hati kita. Bukan Allah hanya melihat bagian fisik, bagian zahir kita.
Dan tidak ada beda bagi Allah melihat luar dan dalam kita. Allah melihat kita bagian zahir kita dengan jelas. Dan sungguh tidak ada beda dan sangat jelas juga Allah melihat bagian daripada zahir kita. Jangan hanya kita sibuk mempercantik, memperindah fisik zahir kita, tapi kita tidak pikirkan hati kita. Batin kita kotor, maka bersihkan, sucikan zahir dan batin kita dari segala yang tidak baik. Nadhafatu minal iman, bersih bagian daripada iman. Bukan cuma bersih badan, bukan cuma bersih baju. Berkata beliau itu juga dimaksudkan adalah membersihkan hati kita. Allah Subhanahu wa taala Maha bersih, Maha suci. Allah mencintai yang bersih dan suci. Maka hilangkan dari hati kita penyakit-penyakit hati seperti rasa benci, iri, sombong dan lain sebagainya, sehingga kita bisa dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. الذي يعينك على الثبات على التقوى وعلى الحرص على العمل الصالح أن تواظب على هذه الدعوة بعد كل صلاة، وهي اللهم اغنني بالعلم وزينني بالحلم وأكرمني بالتقوى وجملني بالعافية وحققني بالاستقامة. من واظب عليها يرزقه الله الثبات على الأعمال الصالحة والتقوى والاستقامة. Dan di antara zikir, doa yang bisa juga membantu kita untuk menjadi hamba Allah yang bertakwa, biar kita betul-betul jadi hamba Allah yang bertakwa, untuk kita membaca, ya Allah, cukupkanlah, kayakanlah aku dengan ilmu, hiasilah aku dengan hilm, dan muliakanlah aku dengan takwa. Allahumma ghnini bil ilmi wa zayyinni bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jammilni bil afiyah, dan hiasilah aku dengan afiah, haqiqni bil istiqamah, dan cintailah aku dengan keistiqomahan. Jadi ada 5 yang kita minta. Kita minta ilmu, minta hilmu dan takwa, afiah dan istiqomah. Yang kelima, habibni bil istiqomah. Berikanlah aku rasa suka, cinta akan keistiqomahan. الله يغنينا بالعلم ويزيننا بالحلم ويكرمنا بالاستقامة آمين ويجملنا بالعافية آمين آمين ويحققنا يا رب العالمين. اصلح قلوبنا واصلح نياتنا ومقاصدنا ونظف ظاهرنا ونظف باطننا عن الأغشاش والأحقاد والأحساد يا رب العالمين. وقرب من الأخيار وابعد عنا نجواك من أجمعين المضار والشرماتات بالأيام والليال بجاه نبيك المختار يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا جليل يا جبار. استجب دعانا واصلحنا واصلح لنا أولادنا وبناتنا واجعلنا صالحين مصلحين وحببنا للصالحين قربنا من الصالحين وخلقنا بأخلاق الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي أمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. واجعل آخر كلامنا الدنيا بعد انقضاء آجالنا قول لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. توحق عليها نحي وعليها مشهورة محينا إليها يا حي عليها يا مميت احنا عليها يا باعث وبدلنا في قلوبنا واغفر بها قلوبنا واستر بها وصل بها قلوبنا وقالبنا وبها نياتنا ومقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم والحمد لله رب العالمين.
بسر الفاتحة وإلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Alhamdulillah, begitu banyak nasihat ilmu yang beliau sampaikan dan mungkin dalam penerjemahan banyak kekurangan, mohon maaf. Dan yang terpenting pesan beliau akan bertakwa dan berakhlak yang mulia. Dua hal ini mudah-mudahan bisa kita terapkan dalam keseharian kita, dalam kehidupan kita dengan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah besok beliau akan menghadiri acara Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga Hul Al-Walid Habib Syekh Al-Jufri dan Sayyidul Walid Habib Salim Syatiri, Habib Abdullah bin Muhammad bin Syahab yang kita akan selenggarakan besok pagi jam 7 di Pondok Pesantren Darul Fudala. Insyaallah beliau juga akan memberikan tausiah mau'izah hasanah untuk kita semua. Mudah-mudahan semua antum bisa hadir, diberikan sehatul afiat, dan antum diberikan waktu luang untuk bisa hadir dalam acara tersebut. Insyaallah mudah-mudahan semuanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala niat baik kita. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mau musafahah langsung aja, yang mau salaman langsung.